Iṭij iwweḍ-d ɣer wemnar, axxam yeččur d tili. Deg ufrag ibded-d uɛeṭṭar, yessutur tin n Ṛebbi. Mi d-yeldi imi-s ad yehder, yeggugem deg wayen yettwali. Tumlilt tettak-d tafat. Azul, Anwar, Itir. Yemma, anda-kem? Anwa wagi? Ini-d a yemma. Acu mi mya izizu? Anwa wagi? Ansa d-yusa? Fek-as awren. Yelli-s tcenna f llufan. السلام عليكم، لا إله إلا الله ومحمد رسول الله. Si yelmi, winna d amcum. Ha, winna d cciṭan. علمني اللغة العربية، أعطيك كل شيء. أنا عبدك. ستكون أرضي عربية. سيكون ديني الإسلام. الله أكبر. أنا أعتني بقريتي. ستصبحون جميعا شياطين مثلي. ستنسون ثقافتكم، هويتكم، حضارتكم. سيكون الجميع عربا، وستكون أراضيكم عربية، دينكم عربي، المساجد في كل مكان. Terwi teberwi fell-aneɣ, ifuk laman, ilaq ad nezlu imi-nneɣ. Wagi d ami, ilaq ad nezlu argaz-agi. Anda-ten Yeqbayliyen, anda-ten yergazen? Mi yewweḍ ɣer zdat-s, yebra i wuren ger ifassen-is. Allen-is uɣent am tmes, mi iwala lḥers s amgerḍ-is. Ur yuḥtam yettubeqqes, lḥerz-nni yeqqel-d ɣer yiri-s. Aɛeṭṭar amcum yerwel, ɣer deffir iseggra-d awal.